Góðir áhorfendur, velkomin í Rauða borðið sem sjónvarpsþáttur sem streymt hérna út á Facebook á sjónvarpsstöð sem eiginlega að fæðast sem við köllum samstöðuna. Þetta eiginlega viðbragð við ástandinu í samfélaginu. Þetta líka viðbragð við að það samkomubann og það ekki alveg ljóst hvernig við eigum að tala saman þau stórtíðindi sem við erum föst inn í, bæði þessum svakalega heilsufarsfaraldri sem leggst yfir ekki bara Ísland heldur öll lönd í heiminum. En svo líka þær efnahagsaðgerðir sem stjórnvöld grípa til út af þeirri kreppu sem líka leggjast yfir allan heiminn og ferðamanna þjónustan á Íslandi hefur til dæmis hreinlega gufað upp. Og hvernig einstaklingar, fjölskyldur og heimilin eiga að bregðast við þessari aðstöðu. Þannig við ætlum að halda út í Rauða borðinu öll virk kvöld vikunar klukkan 8 hérna á Facebook og streymt víðar, kannski einhvers staðar víðar í framtíðinni eins og á YouTube og víðar. Og köllum að borðinu fólk sem hefur staðið í baráttunni fyrir almennings, launafólks, heimilanna í landinu. Og í kvöld það ekki aumur hópur sem mætir. Hér kominn að borðinu Vilhjálmur Birgisson, formaður Verkalýðs og sjómannafélags Akranes, Ásta Lóa Þórsdóttir, formaður Hagsmunasamtaka heimilanna og Kristján Þórður Snæbjarnarson sem formaður Rafiðnaðarsambandsins. En þeir Vilhjálmur og Kristján eru líka varaforsetar Alþýðusambandsins númer 1 og 2. Ég held að Villi sé númer 1, þannig að ég byrja á þér, Vilhjálmur. Já, Eitt af því fyrsta sem krafan sem kom fram að stjórnvöld ættu að gera eitthvað út á ástandinu var krafa sem þú og Ragnar Þór Ingólfsson lögðu fram að það yrði að taka verðtryggingu úr sambandi. Það hefur ekki verið hlustað á ykkur? Nei, ekki til þessa og ég skal alveg fúslega viðurkenna það að það kemur mér verulega óvart og ástæðan fyrir því það eru nokkru þættir sem þær spila inn í. Að í fyrsta lagi að það voru allir stjórnmálamenn sammála því að stærstu hagstjórnarmistökin sem gerð voru í hruninu var að hafa ekki tekið vísitöluna úr sambandi í október 2008. Afleiðingarnar af því þekkjum við öll. Verðtryggðar skuldir heimilanna stökkbreyttust nánast á einni nóttu og námu eða yfir 400 milljörðum króna. Og þegar að menn fóru að rýna í þetta eftir á, að þá var það eins og ég segi, að þá voru stjórnmálamenn sammála það að þarna voru gerð stór mistök. Núna stöndum við hins vegar frammi fyrir því að við erum á miklum óvissu tímum. Við vitum í raun og veru ekki hvað að fara að gerast þegar að tannhjól atvinnulífsins ekki bara hér á landi, heldur út allan heim, eru við það að stöðvast. Þá eru umtalsverðar líkur á því að verðbólgan geti farið af stað, meðal annars vegna þess að gengi íslensku krónunnar hefur verið að falla nokkuð skart að undanförnu og frá áramótum þetta í kringum 10–15% sem að gjaldmiðlarnir hafa verið, krónan hefur fallið gagnvart hinum ýmsu gjaldmiðlum sem mun leiða til umtalsverðar hækkunar á innfluttum vörum. Þetta höfum við fengið staðfest, við höfum verið í sambandi, ég og Ragnar Þór, við Guðmund Auðunsson, framkvæmdastjóra Bónus, þar sem hann hefur verið að upplýsa okkur þær verðhækkanir sem eru núna framundan og það alveg ljóst að þarna töluvert verðbólgufóður ef að þannig má orðið komast. Þessu til viðbótar að þá liggur fyrir að það líka umtalsverður framboðsskortur erlendis frá á hinum ýmsu vörum og nefni ég þar sérstaklega ávexti og grænmeti og hann sendi okkur lista yfir það núna ekkert alls fyrir löngu þar sem hann upplýst okkur það að þessar vörur, ávextir og grænmeti var að hækka frá 10% upp í 110% vegna þessa vöruskorts. Þannig að þarna komin algjör forsendubrestur. Síðan stærsta málið, sem aðalmálið í mínum huga, það að vísitalan eins og hún mæld í dag, hún ómarktæk vegna þess að allar undir vísitölur, neysluvísitölunar orðnar kolbrenglaðar. Við getum tekið sem dæmi flugsamgöngur sem liggja niðri, hvernig ætlar Hagstofan að mæla það,
hvernig ætlar hann að mæla afþreyingu sem núna búið að loka öllum stöðum, hvort sem heilsuræktarstöðvar eða skemmtistaðir eða veitingastaðir og svo framvegis. Þannig að allir undirliðir vísitölunar orðnir kolbjagaðir ef þannig má orði komast. Þannig að það ekki hægt að nota vísitöluna til mælingar á verðtryggðum skuldum heimilanna. Og ég vil bæta því við að ég gerði mér nú lítið fyrir og hringdi í Hagstofuna og ræddi við þar deildarstjóra vísitöludeildar og hún viðurkenndi það fyrir mér að hún deildi þessum áhyggjum algjörlega með mér og þau væru dálítið að klóra sér í hausnum yfir því hvernig þau ættu að mæla hana núna næstu mánuði og væri í sambandi við aðrar hagstofur í Evrópu til að reyna að átta sig á stöðunni vegna þess hvernig neyslumynstur almennings hefur gjörbreyst á einni nóttu. Fólk hætt að kaupa föt og bíla og svo framvegis. Þetta gerist allt mjög snöggt. En munurinn á okkur og öllum öðrum Evrópuþjóðum það að við erum með fjárskuldbindingar okkar beintengdar við þessa vísitölu og ef að vísitalan einhver rússnesk rúlletta sem að enginn veit í raun og veru hvernig á að mæla, þá verður almenningur í þessi land að fá að njóta vamans á meðan þessi óvissa þannig að það verður að frysta hana. Og það hægt að gera það á einfaldan hátt, til dæmis með því að miða bara við neðri vikmörk Seðlabankans sem eru 2,5%, sem myndi þýða það að neysluvísitalan myndi ekki hækka meira heldur en 0,21% á mánuði. En því miður að þá fjármálakerfið og fjármálaelítan, ef ég má þannig orði komast, svo ofboðslega beinskeytt í þessu máli að ég hef aldrei kynnst öðru eins og ég hef líka verið í sambandi við fulltrúa samtaka atvinnulífsins og þar kemur bara skýrt svar, þetta kemur ekki til greina. Og ég vil minna bara áhorfendur á það að 1% verðbólguskot kostar íslensk heimili 20 milljarða króna. Þannig að hér einhvern smá aurar undir og ég trúi ekki öðru en að stjórnvöld stígi núna fram og taki ákvörðun það að taka vísitöluna sambandi á grundvelli þess að sú vísitala sem við erum að miða við algjörlega ómarktæk. En í hruninu 2008 þá voru það ekki bara samtök atvinnulífsins sem meltu gegn því að vísitalan yrði tekin úr sambandi. Sú krafa kom fram bara strax í október-nóvember 2008. Heldur var það líka verkalýðshreyfingin sjálf sem sagði þurfa að vernda lífeyrissjóðina. ASÍ í dag mun ekki taka upp þá afstöðu. Nei, ég held að bæði ég og Kristján getur staðfest það hér og Kristján getur staðfest það hér á eftir að við erum búin að ræða þetta inn í miðstjórn Alþýðusambands Íslands og í samninganefnd Alþýðusambandsins og nú bara algjör beygja ef að þannig má orði komast. Alþýðusambandið setur þetta sem eitt af stóru kröfunum gagnvart stjórnvöldum að heimilin verði núna varin því að ef að verðbólgan fer ekki af stað eins og verið að reyna að telja okkur í trú þá þetta ekkert einasta vandamál að setja þennan varnagla á því að þá bara kemur hann ekki með til að hafa nein áhrif en það ekki það sem að menn að horfa á. Menn eru fyrst og fremst að horfa upp á það að hér geti fjármálakerfið enn og aftur fengið umtalsverða fjárflutninga frá skuldsettum heimilum yfir til fjármálakerfisins því ef ég man þessa tölur rétt að þá verðtryggingar jöfnuður bankakerfisins viðskiptabankana þriggja yfir 200 milljarðar sem þýðir á mannamáli að þeir eiga 200 milljarða meira í verðtryggðum eignum heldur skuldum. Þannig að bankakerfið það hagnast á því ef að verðbólgan fer hér af stað. Ásta Lóa, þú formaður Hagsmunasamtaka heimilanna sem ég held eiginlega svona síðustu leifarnar af búsáhaldabyltingunni. Þar urðu til ýmiss konar félög og hópar sem börðust fyrir hagsmunum almennings gegn aðgerðum stjórnvalda sem oft, eða í mörgum tilfellum, tóku upp hagsmuni fyrirtækja og fjármálakerfisins gegn hagsmunum heimilanna og hagsmunasamtök heimilanna voru byggð upp út af því og siður ennþá að starfa og nú eiginlega komið annað hrun. Þannig að þá má ég spyrja hvað af reynslu hrunsins og viðbragðanna við því 2008
á við í dag? Já, það er góð spurning. Sko, það náttúrulega, það sem var gert þá var að það var haft samráð við fjármálafyrirtækin. Það var haft samráð við Hagsmunasamtaka fjármálafyrirtækja og þau fengu að ráða ferðinni alla leið. Því miður þá er það sama endurtaka sig núna. Nú er haft samráð við Hagsmunasamtaka fjármálafyrirtækja og Hagsmunasamtök heimilanna eru bara algjörlega útilokuð. Við komumst hvergi að borðinu. Við höfum ekkert fram að færa. Eða við höfum fullt fram að færa, við bara fáum hvergi að koma með það fram. Þannig að við erum, þetta er nýtt hrun. Við erum búin að reyna, vil ég meina, allt sem við getum til þess að koma að þessu borði með, samvinnu í huga. Við viljum leggja til hliðar gömul mál eins og staðan er og byrja núna að berjast við, gegn fyrir sjáanlegum afleiðingum þessa hruns. Hverjar eru kröfur ykkar? Já, það er náttúrulega, ég tek undir allt sem að Vilhjálmur Birgisson sagði rétt áðan og þar náttúrulega, þannig að ég ætla ekki að fara nákvæmlega út í það, en það verður að setja þak á verðtrygginguna. Núna reyndar væri bara alveg hreint, algjört færi til þess að afnema hana með öllu, en að minnstakosti verður að setja þak á hana, svo að, einmitt, að þegar að verðbólgan fer af stað, að þá bitni það ekki á heimilunum, eina ferðina enn. Það er líka, það er mjög áhugavert, að sjálfsögðu þetta er allt samt tvinnað. Skiljið, þú veist, hagsmunir heimilanna og hagsmunir atvinnulífsins að sjálfsögðu samt tvinnaðir og ríkisstjórnin eftir að við sendum frá okkur áskorun daginn, að þá hefur hún talað heimilin, hún minnist á heimilin. En alltaf samt bara í samkrulli við það sem hún að gera fyrir atvinnulífið. Og það ekki... Þú meinar að ríkisstjórnin að halda því fram að það sem er gott fyrir fyrirtækin sé sjálfkrafa gott fyrir almenning. Það þurfi ekki að gera sérstaklega fyrir almenning. Já, að sjálfsögðu það líka gott fyrir almenning. Ég ætla ekkert að gera lítið úr því. Það skiptir gríðarlega miklu máli að fólk hafi vinnu og haldi launum og allt þetta sem búið að gera. En það verður að verja heimilin fyrir högginu sem er mjög líklegt að komi. Og mér finnst það svona svolítið skjóta skökku við að í pakkanum sem kynntur var á laugardaginn að þá farið að tala það að heimilin geti tekið út séreignarsparnaðinn sinn vegna þess að ef þessar aðgerðir eiga að virka svona vel fyrir heimilin þá hefur bara heimilin ekkert með það að gera að taka út séreignarsparnaðinn sinn. Þá engin þörf á því. Sú þörf á ekkert að þurfa að myndast. En Kristján Þórður, það í aðgerðum stjórnvalda að þá var haft samráð við ASÍ og verkalýðshreyfinguna varðandi atvinnuleysisbæturnar og hvernig það gengi frá þeim hluta, þessum 20 sem reiknað upp að geta orðið alltaf 20 milljarðar í svona fyrsta fasa. En hvert var samráðið við verkalýðshreyfinguna með aðra þætti aðgerðar? Rættu þið ykkur bara þann hluta sem að sneri svona beint að vinnumarkaðnum? Já, það sem við höfum komið inn í þessa umræðu að þá höfum við svolítið þurft að tróða okkur inn í mörg mál og það var vissulega nokkuð samráð þessi atriði en hins vegar það þannig að við viljum skipta okkur af fleiri málum sem tengja samfélaginu og þau mál sem þið eru búin að ræða hérna núna eru meðal annars málefni sem að skipta gríðarlega miklu máli. Sérstaklega við erum að fara í gegnum annað efnahagsáfall í samfélaginu sem nú blasir við og eru mikla líkur á að verðbólga muni aukast verulega. En aðkoman okkar að atvinnuleysis frumvarpinu og þeim breytingum að geta tekið upp hlutastarf, það er verkefni sem að við höfum viljað ná fram í þessum aðstæðum og til að tryggja okkar fólki tekjur þegar á reynir. En það eru eins og ég segi líka, þá eru fleiri mál sem að skipta gríðarlega miklu máli. Af því að
samspil á milli fyrirtækja og einstaklinga. Maður sér þetta svolítið mikið á þessum umræðum sem fara fram niður á Alþingi. Það rosalega mikið svona fyrirtækja miðað, en aðeins og lítið verið að tala um fólkið og afkomið þess, þó svo að atvinnuleysisfrumvarpið eða hlutastörfin tengist auðvitað afkomi fólksins, en þá samt sem áður svona vinkillinn að tryggja hag fyrirtækjanna mikið meira heldur en hitt. Auðvitað þarf að tryggja fullar tekjur fólks þegar það fer inn í þessar hremmingar, eða svo gott sem. Það þarf líka að horfa á það að heimilin geti staðið við sitt, og þar auðvitað skiptir þetta gríðarlega miklu máli. Það skiptir líka máli hvernig við komumst út úr þessum hremmingum, af því að nú þetta mjög mikla líkur á að þetta verði tiltölulega stuttur tími sem að muni svona kreppa að hjá okkur, og svona mesti titringurinn auðvitað í kringum þennan veirufaraldur, og þegar það yfirgengið þá þetta skiptir mjög miklu máli hvernig samfélagið og hvernig ríkisstjórnin mun ætla að taka á þáttum. Ein atvinnugrein núna horfin, og það auðvitað ferðamannaiðnaðurinn, en það getur alveg farið svo að hann lifni við leið og þetta yfirstaðið, og ég ger alveg fastlega ráð fyrir því að hann komi tilbaka að miklu leyti, þó að kannski verði ekki að öllu, en þá skiptir samt máli hvernig ætlum við að fara inn í áframhaldið. Hvað ætlum við að gera ef að atvinnuleysið eykst áfram, og hvaða úrræði höfum við upp á að bjóða í menntamálum, og hvernig ætlum við að tryggja síðan fólki tekjur ef það fær ekki störf við hæfi. Það þarf að komast inn í menntakerfið og allt það, en við þurfum að tryggja svona umgjörðina fram á við líka. En áður við kannski ræðum það, þá við stöndum aðeins lengur við svona áfallið sem að blasir við fólki. Það sem sárast eftir hrunið svo fjöldi heimila sem var bara leystur upp, var boðið upp undan fólki, og fólk var heimilislaus, og margt af því fólki bara enn að glímast við það áfall sem varð fyrir strax eftir hrun. Vilhjálmur, finnst þér ekki komið til greina bara að gera kröfu það að allar afborganir lána verði bara frystar, að leigugreiðslur verði frystar, að sett verði lög þar sem verði óheimilt að vísa fjölskyldu af heimili sínu vegna þess að hafa ekki getað staðið við fjárhagsskuldbindingar sínar, þannig að verði bara búið til eitthvað svona greis þar sem verði sagt við fólk að við erum að fara í gegnum mjög erfiðan tíma, en við ætlum ekki að bæta því ofan á að fólk verði borið út. Ég held að það sé algjört lykilatriði að við lendum ekki í þessu sama og gerðist í hruninu, þar sem að tugir þúsunda heimila voru nánast á götunni eftir þær hamfarir sem þá voru. Og mér sýnist reyndar stemmingin í samfélaginu vera dálítið þannig að slíkt eigi ekki að endurtaka sig. Það mín upplifun. Ég sé til dæmis meira að segja leigufélögin hafa verið að kynna núna greiðslufresti og annað slíkt. Þannig að ég hef trú á því að núna sé önnur stemming heldur en var hér í hruninu, og menn ætli sér að láta slíka atburði ekki endurtaka sig. En maður skal aldrei vera viss, því að þetta áfall sem margar fjölskyldur að lenda í núna á næstu vikum gríðarlegt, því að atvinnuleysi fyrir var 5%. Ég myndi alveg áætla að það fari yfir 10% áður en langt líður. Vissulega verða fjölmörg fyrirtæki sem að munu nýta sér þessar hlutabætur og hjálpa fyrirtækjum að koma í veg fyrir það að þurfa að segja upp starfsfólki, en það eru bara líka fyrirtæki sem að munu ekki einu sinni geta verið með fólki í 25% starfshlutfalli, vegna þess að það ekkert greiðsluflæði til staðar lengur. Reksturinn bara hreinlega farin undan fyrirtækjum, það eiginlega engin rekstur. Það engin rekstur, það bara innkoman 0, og þar að leiðandi skiptir engu máli hvort þú ert með viðkomandi einstaklingi 50% starfi, 40 eða 25, því að það ekki fjármunir til þess að greiða niður laun.
síðan skiptir... Svo það líka miða bara við föst laun, eða ekki? Þannig að ef fólk sem var í með fasta yfirvinnu og það var reiknað, ég hitti mann daginn, hann sagðist verið í stórkostlegum vandræðum vegna þess að hann var nýbúinn að kaupa sér húsnæði og hann hafði reiknað með því að til þess að geta borga það, þá þurfti hann eiginlega lungan af föstu laununum sínum, en hann ætlaði bara að lifa af, borða fyrir yfirvinnuna, en hann sá fyrir sér það, hún var bara farin, hann var komin í stórkostleg vandræði alveg þó svo að 25% ef hans launagreiðandi myndi þykja það eða gangi inn í það kerfi, þá hann eftir sem áður í stórkostleg vandræði. Já, það á að miða við meðaltal launa síðustu þriggja mánaða. 3 mánaða. Þannig að það er það sem á að skoða. Þar eiga álög og yfirvinnu og annað að hafa áhrif ef ég man þetta rétt. En auðvitað er alveg ljóst að það verður þrátt fyrir þessi úrræði að þá fólk að lækka töluvert í launum, að lágmarki 10%. Þannig að þetta mun hafa áhrif, en sem betur fer að þá náðist að tryggja tekjulægstu hópana sem með 400.000 og þaðan fyrir neðan að þeir verði bættir að fullu, þannig að þeir verði ekki fyrir skerðingu. En þetta verður bara mjög mikil áskorun sem að framöndan og eins og ég ætla að segja núna áðan síðan bara hvað mun þetta ástand vara lengi? Mun það vara í 2 mánuði, 3 mánuði? Ég hef bara meiri áhyggjur af því að það muni taka lengri tíma heldur en menn kannski gera sér grein fyrir að koma tannhjólunum aftur á stað, að fá ferðamenn vítt og breitt heiminn til þess að byrja að ferðast aftur. Þetta mun allavega ekki gerast þannig að fólk muni bara hoppa strax upp í næstu vél þegar hægist. Ég held að þetta muni taka mun lengri tíma og þar af leiðandi verða kannski afleiðingarnir kannski dýpri og alvarlegri heldur við kannski áttum okkur á þessari stundu. Ásta Lóa, nú mörgu leyti hefur barátta ykkar í Hagsmunasamtökum heimilanna verið svona réttlætisbarátta en líka barátta fyrir að fá bara viðurkenningu á því hvað gerðist, fá upplýsingar upp á borðið hvernig þessi stóri hópur fjölskyldna misti heimili sitt, fá viðurkenningu fyrir því að hafi verið brotið gegn þessu fólki. En það dugði raunverulega ekki þessi tími frá síðasta hruni fram að þessu að ná raunverulega valla að fá að bera fram kröfu sína eða málstað sinn gagnvart einhverju öðru heldur þegar náttúrulega verið feiknarlega duglegir að bera þetta fram bara í almenn umræðu. En ég man ekki eftir neinum dæmi þess að raunverulega stjórnvöld hafi opnað eiginlega fyrir ykkar málflutning. Nei, það alveg gríðarleg andstæða innan kerfisins og það náttúrulega við erum búin að vera að berjast fyrir þessu að fá rannsóknarskýrslu heimilanna gerða og það nú meðal annars, það hefði nú verið ágætt ef hún hefði verið gerð núna þegar við erum að horfa á þetta veiruhrun, ef við með að orða það þannig, til þess að við getum lært af því sem að þar var gert vitlaust. Og málið að nú verða stjórnvöld verið að fara aftur í sömu gryfjuna. Það sem að svo vont að þarna eins og ég segja, hagsmunasamtök fjármálafyrirtækja, þau hafa bara beinan aðgang að stjórnvöldum. Þau höfðu beinan aðgang að ríkisstjórninni eftir bankahrunið og hafa hagnast stórkostlega á hruninu sem þau sjálf ollu, sem náttúrulega bara bilun í sjálfu sér og aftur núna talað við þau. Villi nefndi áðan að fulltrúar samtaka atvinnulífsins segðu bara þvert nei við því að verðtryggingin væri tekin af lánum heimilanna. Hver stjórnar? Það ekki ríkisstjórnin sem á að taka afstöðu þarna og á hún ekki að taka afstöðu með heimilunum? Það eru heimilin, það fólkið í landinu sem að kýsa hana, ekki samtök atvinnulífsins. Og það náttúrulega bara verður að fara að takast á við þessi mál. Ég meina við erum að tala hversu lengi við munum horfast í augu við afleiðingar þessa hruns. Það veltur bara rosalega mikið á því hvað gert núna. Afleiðingar síðan væru ekkit lengur, væri ekkit ennþá í gangi ef að farið hefði verið öðruvísi að málum. Ef að hefði ekki bara verið tekin svo meðvitað ákvörðun að fórna heimilunum fyrir fjármálafyrirtæki. Ég má bara varpa þinni spurningu til Kristjáns Þórðar. Kristján,
Hver það sem að stjórnar? Já, það ekki nema að vona að það sé spurt. Þetta einföld spurning, þetta eiginlega sko, almenningur að verða fyrir gríðarlegu áfalli. Það þarf að halda utan hann, það þarf að segja við allt fólkið að stjórnvöld og ríkisvaldi mun verja ykkur, þeir mun ekki missa heimilin, en einhver leyti þá þetta ekki gert. Af hverju ekki? Maður finnur það alveg klárlega að peningavaldið eða þeir sem eru mjög öflugir í lobbyisma og tengjast fjármálakerfinu virðast vera mjög miklir gerendur á bak við tjöldin, þó að og svo við sem verkalýðshreyfingin munum og erum að reyna að beita okkur verulega í þessum málum, að þá mætum við alltaf mikilli andstöðu og skilningsleysi þegar kemur að þessum þætti málsins. Og þarna höfum við hins vegar á undanförnum 2 árum náð samt sem áður meiri árangri en oft áður að mínu mati, en það þarf samt sem áður stjórnvöld þurfa að átta sig á því að þau verða að hlusta á fólkið í landinu, og það fólkið í landinu sem á að sjálfsögðu að ráða för hvert við viljum stefna í þessum málum. Og þessi þáttur varðandi stöðu heimilanna, varðandi skuldir heimilanna og þeirra þá stöðu, það verður að finna einhverja lausn á þeim málum til lengri tíma litið. Það ekki hægt að búa við það að þau áföll sem við verðum fyrir sem samfélag, að þau lendi á afmörkuðum hópum. Þetta þarf að vera samfélagslegt verkefni að finna einhverja farsæla lausn til frambúðar. Vilhjálmur, í 2008 þá hafði almenningur Austurvöll, en nú samkomubann. Þá var þingi starfandi, en núna eiginlega þingið hálfparti búin að leggja sig niður. Það engin starfsemi önnur en að afgreiða þau frumvarp sem að ríkisstjórnin leggur fram. Drífa Snædal var í vitanni hjá mér á föstudaginn, hún sagði það að nú riði á að verkalýðshreyfingin tæki þessi það hlutverk að vera stjórnarandstaða sem sárlega vantaði í samfélagið. Og ég að velta fyrir mér, hvaða aðferðir hefur verkalýðshreyfingin til þess að ná sjónarmiðum almennings þannig að þau hafi mótandi áhrif á ákvarðanir ríkisstjórnarinnar? Því að, við getum ekki þetta dæmi, þið samþykktu í miðstjórninni bara mjög sterka ályktun hvað bæri að gera út af ástandinu á laugardaginn. Og ég verð að segja það að ég náttúrulega sé ekki alla fréttir, en mér fannst sáralítið fara fyrir þessum fréttum, eins og þetta væri bara einhver svona gaur út í bæ að blogga á netinu. Þetta var ekki eins og þetta væri alþjóðasambandið þar sem yfir 100.000 Íslendingar eru félagar í. Já, 120.000 manns eru við með á baku okkur, þannig að aflið sem að verkalýðshreyfingin hefur til þess að láta gott að sér leiða gríðarlegt. Og ég tel okkur og tek undir það sem að Kristján Þórður sagði áðan, að á síðustu 2 árum hefur okkur orðið dálítið ágengt, því að í samningunum sem að við gerðum í apríl í fyrra voru fjölmörg atriði sem að ég tel að hefði verið óhugsandi hér fyrir nokkrum árum síðan. Þetta ástand núna setur dálítið strik í reikningin. Við erum með fullt af málum sem á eftir að afgreiða núna, eins og ný hlutdeildarlán sem að hugsanlega koma til framkvæmda núna á þessu þingi. Það afnám verðtryggingar á 40 ára jafngreiðslulánum. Þetta eru hlutir sem að hefði ekki, í mínu viltustu draumum, hefði hvarflað að mér að við gætum náð í gegn, en við náðum þessi gegn í síðustu samningum í samstarfi við stjórnvöld. En það verður okkar hlutverk núna að fylgja eftir öllum þessum málum, og við munum klárlega gera það. Ég viðurkenni það alveg að þetta ástand núna, það að setja náttúrulega strik í reikningin hjá okkur, þótt að við ætlum ekki að gefa þessi atriði eftir nema síður sé, en þetta getur orðið dálítið flóknara, því að við þurfum að vinna út úr þessu ástandi. En ég hef alltaf sagt, hvað mig sjálfan áhræðir, að ég tel að forystumaður í stéttarfélagi eigi ekki að vera flokksbundinn einhverjum ákveðnum stjórnmálaflokki,
og lít mig ekki á að ég sé stjórn eða stjórnarandstöðu, heldur eigi maður að styðja öll góð málefni, algjörlega óháð því frá hvaða flokki þau koma, en að sama tíma vera alveg granitarður í því að gagnrýna það sem að miður fer. Þetta hefur mín svona afstaða verið. Ég man eftir því þegar ég barðist fyrir afnámi verðtryggingar í kosningunum 2013, þá var ég stimplaður hér framsóknarmaður og af því að það var á stefnuskráni hjá þeim þá. Ég var ekkert að styðja einhvern einn ákveðin flokk umfram annan. Ég bara vill að verkalýðshreyfingin, hún þá ofboðslegt afl að ef hún lætur til sín taka, þá getur hún gert alveg ótrúlega hluti með samstilltu átaki og okkur hefur tekist að mínu dómi mjög vel til við að ná upp samstöðu í hinum ýmsu málum innan miðstjórnar Alþýðusambandsins. Þannig að auðvitað erum við alls ekki alltaf sammála, en ég tel okkur vera á réttri leið og núna þurfum við bara samstillt átak í því að knýja þessi hagsmunamál öll í gegn og ég vonast til þess að okkar aðalmál núna verði að sjá til þess að stjórnvöld setji þak á vísitöluna þannig að heimilunum verði komið í skjól fyrir hugsanlegu verðbólguskoti. Ok, það var þín tillaga, ef þú mættir leggja eitt til sem yrði gert bara núna, að þá væri það að vísitalan tekur úr sambandi. Má ég spyrja Ástu Lóa að því? Hvað, ef þú hefur bara eitt skot í byssunni, eins og Bjarni Ben orðaði það, hvaða eitt atriði myndir þú vilja að fá í aðgerðir ríkisstjórnarinnar? Já, ég tek undir það sem að Villi sagði, að ég tel að það sé það mikilvægast eins og staðan núna vegna þess að það kemur öllum til góða. Það kemur líka þeim sem eru með óverðtryggð lán til góða, það kemur líka þeim sem eru á leigumarkaði til góða, það kemur líka vel út, þannig að verðtryggingin hefur líka áhrif á vöruverð, þetta hefur áhrif á allt. Þannig að þetta held ég að sé það sterkasta. Ok, og þá það Kristján Þórður, þú hefur eina ósk. Já, það auðvitað að hafa hagsmuni fólksins í landinu að leiðarljósi í þeim aðgerðum sem verið að grípa til. Og þá náttúrulega verið að tala heimilin, það verið að tala eldri borgara. Kristján, þú mátt ekki skrifa formála, þú verður bara að segja eitt atriði sem þú mátt setja inn í pakka ríkisstjórnarinnar. Hvað það? Já, það að hugsa fólkið. Herðu, ég ætla að fá að ljúka þessu núna. Ég þakka ykkur kærlega fyrir. Þessi þáttur verður á hverju virku kvöldi, svo lengi sem að samkomubannið varir. Kannski fæ ég ykkur aftur hérna seinna. Þetta búið að vera lífleg og góð umræða. Ég þakka Vilhjálmi Birgissyni, formanni Verkalýðs og sjómannafélags Akranes. Ég þakka Ástu Lóu, formanni Hagsmunasamtaka heimilanna og Kristjáni Þórði Snæbjarnarsinni, formanni Rafiðnaðarsambandsins. Kærlega fyrir. En hérna í beinu framhaldi að þá ætlum við að heyra í fólki sem út í heimi. Katrínu Baldursdóttir, hún á Ítalíu, býr þar og búin að vera í útgöngubanni í nokkra daga, nokkrar vikur eða ég veit ekki alveg hvað lengi, ég spyr hann að því, og líka Guðmund Auðunsson sem býr í London, en þar nýskollið á útgöngubann. Já. Ég ætla að byrja á Katrínu sem búin að vera lengur en þú í útgöngubanni. Hvað búin að vera lengi þannig að þú mátt ekki fara út? Eða svo gott sem? Buonasera. Buonasera. Já, sko, það orðið ansi lengi. Þetta ábyggilega svona kannski 10 dagar hér á Sikiley. Mér líður eiginlega núna, það alltaf verið að herða útgöngubannið. Mér líður eiginlega núna eins og glæpamanni á skilorði. Það fylgst svo vel með mér, sko, og löggan búin að stoppa mig og það má ekki labba nema á ákveðnum stað og svona, þannig að maður undir eftirliti. Þetta að vísu finnst mér ágætt vegna þess að þetta virkar mjög vel hérna og þó að þessu fá smitt á Sikiley, miðað við til dæmis bara á Íslandi, að þá þarf náttúrulega öll þjóðin að standa saman í þessum hremmingum. En segðu mér að því að við erum ekki komið svona langt og kannski losnum við að hafa svona útgöngubann hérna, það eftir að koma í ljós.
En að vera undir svona ástandi, það ekki þannig að fyrsti dagurinn svona la og næsti dagurinn helmingi verri og svo þriðji dagurinn helmingi verri og þetta sé svona stigmögnun í þessu að þegar maður komin á 10. dag maður farin að reyta hásið? Sko, ég get alveg sagt þetta að ég svona upplægið mjög jákvæð, manneskja sem reyna að gera gott úr hlutunum en það orðið lagt að mér í sig. Ég get alveg lofað því ég pirrast fljótt og mér leiðist svona en mér finnst þetta sko aðalega tilhugsunin að maður veit ekkert hvað þetta verður lengi. Sko. Og þegar maður búinn að vera í 10 daga við þessar aðstæður, að ég náttúrulega get bara talað fyrir mig, þá finnst mér þetta orðið mjög þrúgandi. Og þegar lögreglan stoppaði mig, þegar ég labbaði við hafið, eins og ég geri nú í bíl rétt hjá hafinu hér og legg leið mína mikið þangað og sæki þar orku, og labbaði og ég hélt að ég væri bara algjörlega vætti það sem sagt þetta væri ekkert svæði sem væri bannað að þá kom lögreglan og stoppaði mig og ég sagði býttu hvað þetta ekki bara venjuleg gata hér og þá sagði nei þetta tilheyrir garði þetta garður og ég meina þetta var eitthvað grasblettur skiljiði og þetta svona þannig að svona mín lífsgæði hafa verið að versna dag frá degi get ég sagt ykkur. Katrín, hún býr ein, eða ég held að, það ekki rétt með Katrín? Þú býr ein? Jú, það rétt. Já. En Guðmundur, þú með fullt hús af börnum. Það getur verið erfitt að vera í útgöngubanni með fullt hús af börnum. Já, það hefur sína kosti og sína galla. Kostirnir eru þetta það maður í samskiptum. Ég hérna með konunum minn og 3 börnum, ungum börnum, sem eru búin að vera í fjarskólanámi núna í viku. Og eru búin að vera, það reynt að halda svona skóladeginu nokkuð vel hjá þeim og við erum búin að halda okkur heima við, ég og konan, síðan fjarskólinn byrjaði hjá þeim, hann byrjaði aðeins á undan almennu skólanum, þetta var alþjóðlegur skóli og þannig að þeir eru komnir í ákveðna rútínu. Það var samt ekki fyrir í dag sem var sett svona allsherja lokun á allt samfélagið. Pubbarnir voru meira að segja opnir fram á föstudagskvöld og það búin að vera svona gripið inn í svona svolítið eftir á finnst mér hérna þó að menn hefðu átt að læra af Ítölunum hvernig var hjá þeim og grípa fyrir inn í. Þannig að þið fannst að byrja svolítið hægt hjá viðbröðin við smithættunni hafi byrjað hægt hjá Bretum og svo allt í einu gefið í á fullu. Nákvæmlega. Sko, mesta smitunum, allavega 3/4 smitana í Bretlandi í London, sem ekki nema, sem 9 milljónir og af rúmlega 60 milljónum manna, þannig að það greinilegt hvar svona þungamiðjan Það búin að vera, ég teki eftir að fólk svona búin að vera einangra sig smátt og smátt, þó að hefði verið hægt að fara í vinnu, bara almenna vinnu alla síðustu viku, þá var alltaf fleiri og fleiri sem var að taka þá ákvörðun að vinna heima ef þau gætu. Ég svo heppinn að ég get unnið heima. Þannig að ég búin að vera heima við svona í viku síðan strákarnir fóru í skóla. En eitt af því vandamálunum sem búin að vera hér það að ríkisstjórnin að reyna að dansa einhvern línudans milli svona efnahagslegra hagsmuna og lýðheilsu hagsmuna. Og meðal annars, vil svo til að ég var að tala við kunningja minn sem að rekur pub hérna, sem að ég talaði við hann í seinustu viku, í byrjun seinustu viku, þegar pubbarnir voru allir opnir og var bara töluvert sóttir. Og þá spurði ég hvort hann var ekki að íhuga að loka, þetta ætti að vera komin tíminn. Og þá sagði hann benda mér á eitt sem ég hafði ekki hugsað út í. Það ekki fyrir hann að koma í lokunarbann að hann getur sótt tryggingar sem hann búinn að fjárfesta í. Og margir hafa haldið því fram að tengsl ríkisstjórnarinnar og íhaldsflokksins við tryggingafélög hafi olli því að það var ekki sett lokun mun fyrr eins og hefði átt að gera. Þar sem að tryggingafélög hefði verið að óttast hag sinn vegna þess að
flestir eru með tryggingar sem að tryggja þeim ákveðna innkomu ef að þeir þurfa að loka vegna skipunar yfirvalda. Og þetta... Katrín, en ég man að fyrsta svona fréttin sem að ég sá af COVID-19 á Ítalíu, að þá var það frétta sem var að tala við Ítali út á götu, að þeir myndu nú ekki breyta sínu lífsmunstri, sínu svona glaða lífi, halda áfram að knúsast og faðmast. Og svo skall þetta á, þannig að það virkar eins og það hafi líka verið þannig svona mikið kæruleysi uppæfi og svo hafi komið bara járnhönd og lokað öllu. Já, það var svoleiðis sko, að menn gátu bara ekki fræðilega að sé það fyrir sér að Ítalir gætu hugsanlega hætta að knúsast og karlmenn kyssast mikið hérna. En það var náttúrulega varða að gera það og ef við tölum svona pólitíkina hérna núna, að þá er það þannig að Giuseppe Conte, forsætisráðherra, hann er rosalega ánægður með sig núna. Hann talar við þjóðina hverjum einasta degi, hann baðar sig í sviðsljósinu, hann nýtur mjög mikils fylgis. Salvini innanríkisráðherra, nú er hann algjörlega í skugganum, hann er eitthvað að reyna að tuða eitthvað það að hættan sé nú líka frá flóttamönnum og hælisleitendum, en það hlustar enginn á hann sem sagt. En allavega að þá kom, sem sagt er í rauninni Ítalía, fyrsta landi í Evrópu sem kemur með módel, og kórónuveiru módel í stjórnmálum, þetta er kallað ítalska módelið og Conte segir að aðrar Evrópuþjóðir eigi að endilega taka þetta upp, þetta módel. En það er sko margt ágætt og það er svolítið miðað við, sem sagt, miðað við hvaða laun fólk hefur upphafi, sem sagt, áður, en þetta skellur á. Til dæmis láglaunafólk, það fær eingreiðslu 100 evrur sem atvinnurekendur borgar fyrir mars. Það er mjög mikið lagt upp úr einyrkjum og þeir sem vinna skammtímavinnu, vegna þess að það er rosalega stór hluti af fólki á vinnumarkaði í svoleiðis störfum. Atvinnuleysi svo mikið og atvinnurekendur geta haft það eins og þau vilja að ráða fólk mjög skammt 3-4 mánuði, halda fólki endalaust í biðstöðu, þetta er mjög slæmt vandamál og þess vegna til dæmis eru einyrkjar og skammtíma, þeir sem eru ráðnir í skammtíma, þeir eru sérstaklega teknir fram hér sem að Íslendingar kannski gera ekki. En ég veit að þessar skammtímaráðningar eru líka vandamáli í Bretlandi sko. En allavega að þá eru sem sagt fjölskyldur fá 600 evrur á mánuði fyrir að þurfa ekki að vera með barnfóstru. Einyrkjar og þeir eru sem skammtímaráðnir, þeir fá líka 600 evrur á mánuði og til dæmis þeir sem eru með fá líka greiðslur, þeir sem eiga börn, einyrkjar sem eiga börn, þeir fá sérstaka greiðslur og það er svona verið að hífa upp fjölskyldun og þeir leggja voða mikið upp úr smart work, það er að segja að fólk vinni heima og eins með húsnæðislánin, en það er bara til einyrkja og þeirra sem ráðnir eru skammtíma. Það er að segja ef þeir geta sýnt fram á að þeir hafi mist 1/3 af laununum sínum, að þá þurfa þeir ekki að borga á lánunum fyrir 18 mánuði. En svo er eitt sem er mjög fyrstur 18 mánuði, já. En það sem eitt sem ég finnst líka að vera eftirtektarvert hér sem finnst jákvætt, það er bannað að segja fólki. Sko, ríkisstjórnin segir, við ætlum að haga hlutunum þannig að það þurfi ekki að segja fólki. Þannig að það er bannað að gera það nema að það sé eitthvað ofsalega brýn ástæða. Það er ekki svona frjálst eins og heima. Sko. En Guðmundur, er Boris Johnson að verða vinsæll og ber fólki meira traust til hans? Fylgir það öllu svona ástandi núna hérna á Íslandi? Þá rauk Sjálfstæðisflokkurinn upp. Það var þetta könnu sem var gerð einn dag, ég myndi á 3 dögum, ég myndi nú vilja kannski sjá aðra könnun til þess að sjá hvort þetta væri eitthvað viðvarandi, en það gerir stundum svona, þegar kemur svona áfall og allir rökkva saman og stjórnvöld stíga fram og nú erum við öll í sama bátnum og við verðum öll að taka á, að þá flist svona eitthvað traust yfir á þá sem eru með völdi hverju sinni. Er það að gerast í Bretlandi? Eða er rík gagnrýni þar? Það er töluverð gagnrýni, sérstaklega vegna þess hversu heilbrigðiskerfið er búin að vera í fjársvelti seinustu 10 ár
og það eru tveir þættir. Það meðal annars að heilbrigðiskerfið hefur í algjöru fjársvelti í 10 ár og svo Brexit-vitleysan búin að kosta það að 10.000 starfsmenn heilbrigðiskerfisins frá Evrópu hafa flutt í burtu. Þannig að það bara á venjulegum tímum starfsmannaskortur í kerfinu. Og þetta meðal annars var afnám ríkisstjórnin fyrir nokkrum árum, afnám að það voru námsstyrkir til þeirra sem fóru í hjúkrunarnám vegna þess að það var svona landlægur skortur á því. Þeir afnámu það og snarminnkaði og núna skortur, það vantar 20.000 hjúkrunarmanna bara fyrir venjulegt ástand. Þessi gagnrýni auðvitað uppi. En hins vegar að þá það rétt hjá þér að þegar að koma svona skelfingar og menn líta þá til yfirvalda og þar með ríkisstjórna að reyna að hjálpa fólkinu, þannig að það verður alltaf allavega skammtíma svona uppsveifla hjá ríkisvaldi. Aftur á móti hef ég fulla trú á því að þegar að þetta vestar yfir staðið og farið að dusta rykið af ákvörðunum og misákvörðunum fyrir tíma, þá hverfi það allt. En þannig að ég held að ríkisstjórnin eigi eftir að finna fyrir því að hversu ekki bara mistökum í upphafi heldur líka það að hversu illa var staðið á heilbrigðiskerfinu senustu 10 ár. En mér langar það voru einhverjar hugmyndir í Bretlandi að þó svo að NHS sé svona krúnudjásn í Bretlandi að þá hefur verið mikil einkavæðing og útvistun og fleira í kerfinu og ég held að það sé núna tími þar sem enginn að tala nauðsyn þess að fara að einkavæða í heilbrigðiskerfið. Núna frekar í hinn áttina að menn átta sig á því að þegar á reynir að þá verði þjóðirnar að hafa öflugt opinbert heilbrigðiskerfi. Þetta góður punktur. Það eitt af því sem að gerðist það að þeir sáu fram á þetta að þeir þyrftu að fá rými og það eru einkasjúkrahús hérna í Bretlandi sem að sjá venjulega svona fegrunaraðgerðir og minniháttar aðgerðir. Þetta svona separate kerfi sem annars vegar rekið á því og hins vegar rekið á að menn geti borga sig upp fram fyrir raðir sem nú frekar óvinsælt hérna. Það að segja ef þú þarft að fara að láta skipta lið í þér og þarft ekki að bíða í 20 mánuði til þess að fá það, heldur getur þú farið á einkasjúkrahús. En það sem að gerðist það að ríkisstjórnin ætlaði að taka sig til og leigja sjúkrarúm og borga stórfé fyrir og það var allt vitlaust hérna. Á endanum búið að draga í land og það fullyrt núna að eina sem að verði borgað verði tilfallandi kostnaður. Og það einmitt lykilatriði það ekki hvað gerist þegar að svona kemur. Þá allt einkakerfi meira og minna tekið inn í ríkiskerfi. Þetta auðvitað alveg gagnslaust kerfi þegar að kemur á þessu. Og á Spáni til dæmis að þá bara ríkisvættu þeir allt einkakerfið, bara á einu lagi og ég held að engin kvartar yfir því núna. Þannig að það sýnir það að þegar einhver svona stór vandamál rísa sem að heilbrigðisvandamál að þá treystir fólk engu nema hinu opinbera kerfi. En Katrín, nú fyrir við að ljúka þessu, en þú ert komin lengst okkar eftir ítalska stignum. Þú ert komin 10 daga, Guðmundur var að stíga inn fyrir og við Íslendingar ekki ennþá komnir í þessa svona algjöru lokun. Hvað á þetta að vara lengi hjá ykkur? Sko, hann komti, vinur minn, sem ég með hérna í sjómannafélags hverjum einasta degi, hann segir að hann ætla að vera að það er komin full innheimta skatta í maí. Þá vill hann búa að fyrir maí fái ítalska ríki fulla skatta. Þetta verður út maí. Það heyrist mjög illa í þér, Katrín, þú dettur út en það er langt til Sikileyjar. Þannig að þú segir að það er horft til þess að þetta verði að mestu orðið leiðin að venjulegu lífi byrji í maí. Já. Og hérna eitt sem langar að segja að lokum er það að mikið talað um það hér, að því ég er hérna í Evrópusambandslandi
hvað Evrópusambandið hafi klikkað. Að Evrópusambandið virki ekki þegar komi í raunverulegar krísur. Einmitt. Og þá gef ég bara boltan til Guðmundar. Katrín, við heyrum svo illa í þér, en ég verð bara að þakka þér fyrir að það dettur svo út. Og ég ætla aðeins að fá að leyfa Guðmundu þá að eiga lokaorðið. Miðað við þetta þá eru þið náttúrulega guðslufandi fegin að vera komin út úr Evrópusambandinu við Brexit áður þetta stefnir á. Það ekki alveg þannig að það, Guðmundur? Nei, sko, eins og ég benti á áðan að þá hefur það valdið því að mikið af starfsfólki sem hafði verið í NHS ekki hérna lengur. Aftur á móti þetta alveg rétt hjá henni að sko Evrópusambandið þegar átt að sverfa af að þá við lokuðu allir á allt og Ítalía sendi út neyðarkall til Evrópusambandsins en Þjóðverjar til dæmis vitandi við að þeir lokuðu á útflutning á öllum nauðsynjavörum til þess að undirbúa sig fyrir skellinn. Og þeir einu sem að raun og veru sinntu kallinu sem ég tók eftir, það voru Kínverjar sem voru komnir yfir það vestan og Kúbverjar sendu sveit lækna og hjúkrunarfólks þróunarlandi og Rússar. Já. Það mun kannski koma því að Kúbverjar og Rússar sendi hjálpargögn til London til þess að hjálpa þeim. Við sjáum til með það, en ég þakka ykkur kærlega fyrir spjallið, Guðmund Auðunsson frá London og Katrínu Baldursdóttir frá Sikiley. Hérna áður ræddi ég við Vilhjálmur Birgisson, formann Verkalýðs og sjómannafélags Akranes, Ástu Lóu Þórsdóttur, formann Hagsmunasamtaka heimilanna og Kristján Þórður Snæbjarnarson, formaður Rafiðnaðarsambandsins. Á morgun við Rauða borðið koma góðir gestir, meðal annars Birgitta Jónsdóttir, pírati, fyrrverandi pírati, ég veit ekki alveg hvernig hún titlar sig, og Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og fleira gott fólk sem að man aftur í búsáhaldabyltinguna. Eins og ég sagði upphafi að þá þessi þáttur sendur út á Facebook frá Samstöðinni sem sjónvarpsstöð í smíðum sem viðbragð við ástandinu sem við lifum og kannski fábreytilegri umræðu og skort á gagnrýni. Ef þið hafið hugmyndir eitthvað í þennan þátt eða hugmyndir að búa til þátt, þá getið þið endilega haft samband. Þið getið haft samband á Facebook síðu Samstöðarinnar eða bara fundið mig á Facebook. En í kvöld þá bara þakka ég kærlega fyrir og hafið það gott.